kuolera tumekoro toto tumekoro igana towana vitorora totiganete na nyamura totiganete na kyogiro reigwa menete bedoba kana dige mwalia reigwa menete kinyamude nyore tonagire DJ Mac George in the mix. Jerry Wamuchi Ulio Montebo Mendalie Viro Ajeketa Voru Ekodukanelia Ukena Igasanga Ajeketa Voru Ekodukanelia Jedenae Adoko ya Nerile Direkano Nagata Tegura Tiganyanyele Roro Wendo Digeto Mora Totiganete na nyamura totiganete na kyogiro reigwa menete bedoba na dige mwalia reigwa menete kinyamude nyore tonagire kinyedeire masego saina tona wendo wake ni mwega nigerire ngoro-ine yakwa kinyenderire ngikiona utiyo tukiugaga nowe ndimwende tena gatwaitwa ndigeno nyonirie ngikiga kianirira kiugange wakwa mami nyenyedeire masego saina mami nyenyedeire masego saina mami nyenyedeire masego saina Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Wele gaole Tale mwene niagete mwene tale kendo niagete kendo tukanaga nare mamoe magedu mano wagotora ni mageriria magetorio na mundu mwigaga ni wao na nikiuga ni wakairetu nelirwo ni mutuga kwene mami nyenyedeire masego saina mami nyenyedeire masego saina mami nyenyedeire masego saina ni waigua wito ulio Montebo ewa matagurada Wose naka mosaina kinya metu wano mesainu Mugira wakeno mosainu Koruga wakeno mosainu Nanienge muepini namba Yake doge kane tionanie Aodega tare na kieha Tamuyoka kurido siode Mami Nyenyedeire masego saina Mami Nyenyedeire masego saina Mami Nyenyedeire masego saina Wapokara Maitutiga gwitigera wa monai au tokinyete twererete na thina umata thutukania ya kuria na ikumbi toguo kiana muigua ciamenyire kumatha uria na kunyota toirio ni ngogoyo ya igwai ireragira ruku-ini neka ya kuigana igenda kuririkana thina twarerirwo naguo matuigite na ndogo tari kuria ngujigu Twairi modire no tuko tamune koi mwego na rigito cia rigicanire othoni akĩrathie na mbura yure ĩmũrinde makinyai pare amukayo kabinde mũnu mũtu yane ajaga maitũ athire tũkiona kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩrikoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwangaga Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Soso tumeone kaire tukarea Kakweraga kathie kurora Nyeri Kaire tugothakara kukuwega Netugonotere awandaragiria Kufaire riu wakwa ni kanyanga Torere ukienda guka kwena mwene Nosario ki wako ng'ethagia nake Nenyumete ligi iyo ndi muthuri Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Era kuigage
mũsafiri waine norĩrĩa ũkĩenda gũka kuona movie ĩmwe ndũngĩruto na gambuti ĩinũka kũranunga kwa mahuti kubaire rĩu wakwa nĩ kanyanga norĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocario kĩwa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Ino's finest, DJ Mac George Msapiri. Kairetu kaito. Miaka mĩingĩ agakĩrugĩra na gũkomagwo ngĩtia ondakathĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte kĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocario kĩwa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Mutumia wakwa nyina wa Esther igakuoya mĩrigo coke kwanyu ikarambe tũrĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ random coke kwanyu mũirĩtu ũyũ random coke kwanyu kengwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ mũirĩtu ũyũ tũcemanirie Thĩka etereire matatũ cia Gatanga anjĩra arona ta nyonete andũ kĩrabu-inĩ kũndũ ndainaga ndaci niĩ ndamũcokeria ndirĩ ndamuona ti maeni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Karibu sana mgeni wa Mugithi wa Inooro TV Inooro FM. Haya Ukojugaga ne wasingo mama Nokangera kwa viruati omu Ekionjokaga ne na confidence Milo ya tene kore umbwa kai Nekia na wone ukuniga soka Ine kunya kuntuna niga soka Nekia na wone ukuniga soka Ine kunya kuntuna niga soka Tuko Kamande of Kioi. Kweta nigogo kwa mondo Nero emwambe fotaga mutheti Emwende gokone sensaga deja Nandoria ngero ne kwa singo mother Oi, nekia na wone gukuniga soka Nene kunyago tunaniga soka Oi, nekia na wone gukuniga soka Nene kunyago tunaniga soka
nataka kufanana na yeye. Wanafanya vitu kama ulevi, uongo, anasala, usherati, vimefanya wamemsahau ule simba wa Yuda. Lakini ninasema nitafanya vitu kama usiku, kuomba, kupenda ukweli, kwani ninataka mimi kufanana na yeye. Nataka kufanana na yeye. Nataka kufanana na yeye. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Ayo leo kuna moto, kuna waka, kuna moto. Tunakata mpaka chini, tunakata kana ukili, tunazitupa mikono, tunaburuka kandege, tunazikunja katumbili. Sifu Mwokozi, Yesu Mwokozi, tena kombozi. Niko ndani ya nyumba. Karibu sana. Nipatiwe kiti, nipatiwe maji, nipatiwe nini, nipatiwe kugusa. Allah. Mwe atira goko higizi. Kamera yako ni riko? Yeah. The area. Kamera yako. Nyabe joy de kataidano. Area. Ayo inajemo. Inajemo. Zoom ke odo keho. Corona nyana gokoro gakatu. Zoom. Ikuda gokoro wateni keidano kana ke zoom. Pale. Ukewa batetie mdogo. Usikuwa tena pole jemo pole jemo rudi chini jemo kuja sasa kahora ore mwathi ahede aruthu kahora gaimara na no area atago gai na no area wiki ici igire kero area ndira huthira na tijaga ici nĩ irĩkũ nĩ ciratingeria muno. Thank you so much anyway Ruth wa Karende. Ndu ndenda gukwira wira waku ni muthiru. Ruta wira uria uhetwo ni Inoro FM. Guku ti gwa Kamonde na Gikonyore. Guku ti kwa Refi tafadhali. Ati weciria gukana Murefi gukana Gikonyore na mutingigo moka nginya na Ruhia. Kwanje mugire ati wende ana. Do you know I heard that. Te mwathani wa Karende ni Joy ana cidro nyinyi. Ati Joy ana. Wena ni gutheka wathekaga we. Watheka goke ndururira. Ni twari mahoya-ini. Kamonde kambire guikara haha. Gakiingira haha na ngofia karoretie na thutha. Getuage gacathi wa thugu. Aturetie baru hau. Imagine makihoera ati mame kwega. You know that was not a joke.
na gikonyore ekaga kana augaga kiria kingoro-ini yake ucio ti urevi ngai ti urevi arevi maragi waro wa Ruthu wa Kalindi akiona uguo ti muiganu akingora kundu ndainaga nja waki na guku ni ndonire akiuka akiacu yakwa ngiro nyinuke ni arevi jigwa urire 360 imagine arevi makinjira nyinuke arevi makinjira ni Ruthu ngai please naomba Alice if I diguthie live wiki please I diguthie live no kone nguthie jethera mundu ungi ne jethero Jerry nere ne tigage gwethero kindu ndiramenya atiriri kindu kiranjikeria guoya hingo ciothe ari muthuri wakwa nderagira mugithia ati ndakija twirorere mugithia ati kuja tu watch kamuria kwa nini mimi nikiwa TV uniwatchingi hindo ndererorera ta imagine nderoragira ati uka twirorere mwiri tureta gwatia kona vio ni arata kumurora aikaraga o TV ni ati atagwatia alafu ni nigetha ruda ndikamujaji ri kare kiara kehiurio guo kamenya sidrwe tumia ra mahoya amena guku thiini wa ngoro sidrwe sawa ukimenya ndio ahitheta remote kama twende tukalale unajua nimepatiwa off nimepatiwa leave nafaa kukua ni mimi na wewe saa hii acha tumalize muogini Karibu sana mwiroreri wa Inoro TV. Unatuthikiria kwa kumucia thiini wa Inoro FM. Ruthu wa Karinde, I love you so much. God bless you. And thank you so much ndo wa kunyitirira mugithi na njira njega muno makirio. Na ni wabatara thiririka. No ti kuria kwa Pastor Kush. Karibuni sana muthenya wa umuthi ni Friday. Umuthi ni Friday. Friday ya tariki 3 ni October. Friday ya mbere ya October. Mwaka wa 2025. Yes. Dithemba ni nabia kununganugira. Nayo Inoro TV ni twambia kununganugeria miaka 10. Netokwa riu mabura mathigoko ya 10 years. I'm telling you. Ani gukona mikahuro mingi muno na wathie kuria kwa view sasa ku wothe wona wathie ni ugukora mikahuro mingi muno bata ni download view sasa wirorere ifidi cito wega muno makiria na tuguo wika unaweza jipanga na view sasa you never know twahota gukora tugikungwira miaka 10 nawe tukungwire nawe maundu maingi na tuguo wika no tugukora tugiga kindu gitagwo gucerera we mwiroreri wa Inoro TV band yangu na yoma iko hapa kane mathire na Ruthu mari okuo no kora Ruthu ameire matigoke ekuria wo ni masajirie makinya tatigani ukomona tigani ukomona pipi solo pipi solo menya na kirato kirato keure tigatu ya mojezi je akenete muno na Jonathan kai ona Jonathan ni muratira mwenzake uyo ni arindaga pipi solo korwo hamwe na kiria ni ono aruhia no rwake tiruega aya ni rathuri maikangite miaka kujeni bande yangu nigetha ndehe hena mwanake riu nikingikwire ni nginya umuthi no alihura ni ndihota kugweta rito ria uria the Naxon ona ni ndiradiga the Naxon no that one no apana the Naxon all the way from Embu County jamenya kana ndimare kaundu kihota ndo badi abibi solo ni mare yoha mare na kindu gitagwo badi kana ngira Ruthu akiamete ni ndiramenya we ndwendete amapiano no ruru ni ukurwenda tafadhali ruru ni ukurwenda ndwendete amapiano thikiriria Rwagacini ruru ni Rwagacini ruru ni kuona mina tipsy G na muimbe vile mnaimbanga Ruthu akiwa hapa ama muende nyumbani Ruthu akiwa hapa mnakuanga na saike karibu hata mpeinta hapa we tione keni mutiogereria kiro tari yenywe ani Jabateno, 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 Tajera, and I know that Kaire Tutanie, Tajera, and I know that Kaire Tutanie, Kaire Tungana, Anika Horeli, Nathan, Egajoro Shine. Hiyo naweza kwenda hiyo sasa. Runo tadurayo gikuyo. Ise igie baka ga hau tumenya nesi yao. Nesi yao ila onikani hao. Chigilia DJ. Nero iborwa Gacini na tipsy G iboro itako Kairetu. Kairetu kanini tanie. Yes. Cheza hapo Ken kusikia kama uko hapo ndio waletee The Naxon.
Thaka uria uthakaga ruthu e haha. Kiwe. Thaka uria ruthu uria we. Ni uguo. Aruthu ndari ako notice uguo. Kaiwa kwa ndacaragira ndahiuhaga. O ndari notice o ruthu. Ndirumia pipi solo ici. Rumia. Eko jadoni ginya ru rahura haria ruthu ari. Pipi solo na aragoka ginya haria ruthu ara dance. Ati aigwe kodi ciakwa. Ama wao. Ruthu ndana notice. Uona na umaugite wa mawao. Anie njokaga haha ngatindage muna na mutingi iguona atia kana atia. Ngai no aramuona. Taka niguletee Denaxon. Yes. Umwe tuguthie burugu twere utari wona. Yes. Itondo ginya twina Mugeshi. Mugeshi. Yes. Twina Mugeshi wa Madevu, twina Denaxon all the way Mugeshi no wa Murang'a County. Denaxon all the way from Embu County. Embu. Yenu Embu. Nice. Na dinamenya na ni ndirenda tu atuigirie. Tondo Denaxon wacha nikwambia nimekuwa nikigo through a lot, especially in those 2 weeks. Allah. Yeah, when Ruth was here. Please, if you can play reggae for me and you bring me back, I'm going to be very happy. Like I will feel, I don't know, I'll feel like I am being appreciated in this show. Because these guys want me away. Yeah, but because I know you are here. Karibu sana Denaxon. Kiwacha ukujiwe. Mutigire modo. Madenge. Na karumba kidogo. Sawa. Alafu toto yangu akuje na hii mic stand. Akuje nayo akidance nayo. Denaxon. All the way from Embu County. Karibu sana baba. Asante. Nikuletea gita yako. Pia mimi. Thank you. Cha, nini yake? Hello, ora wewe. Tani dale vera mode. Amutige kiugira wa mama wao muthe dale vera. Tida. Wacha tuone sasa. Aye. Kego we unirudishe uhai. Hawa watu wamenitesa hizo wiki mbili. Nifanyie kitu, nisikie hata mimi roho yangu imerudi. Leo huwa. Na pipi solo ukae chojo. Hii ni reggae. Hii si rumba ile ya kamanda wa Kioi. Akiteno nejero. Usijaribu kucheza Salim Junior. Kiteno nejero. Eno twali nayo hedege. Eno itako bass. Eno ne bass. Yerera go guo na he andu eringa gukinya haha uguo. Uguo. Kamera. Okay. Hala. Tako bass guitar. Venture. Usicheze Salim Junior huku. Ujue saa hizi tuko na Chris Martin hapa. Karenga. Karibu sana Denaxon. Venture. Uko fit na hiyo mic? Mimi niko fiti. Kila kitu uko fiti? Niko sawa. Kuna mtu nataka nikutolee hapa. Hawa watu wameanza, wameniboa wiki mbili. Naweza kungolea kama vile nimengoa wao. Nataka nikungolee nani? Usingoe saa hii. Haya, unionyeshe. Mwenye atacheza atio aigize John Matthew huko nitatoa. Tupeleke kwa kina Itana, Chris Martin. Thank you. Karibu sana, twende sana. Haya. Mwenye dawa huwa leo. Ya dawa huwa amasalia.
that I not fall from your grace. I know his people. I know his people. I know his people. I know his people. I've got reasons. I've got reasons. I've got good reasons to believe so. You want to say, I felt the strain, I felt the pain. For the young man, that's how I know. Check it too. Check your wire, check your wire. Natural beauty. Yeah, the way you never met someone shine. And the nation rise till I have to try. Yeah. Oh yes, let me get my ones right. I'm gonna approach you. Come and teach you right when my name's supposed to. You never have to cry. I know everything can be way to one day find a special someone. She's royal, so royal, and I want her in my life. I never knew anyone so ever kind. There was the most to a lady. She has the qualities of a queen, my Cuban queen. Yeah, I don't expect a good woman made of. She's not afraid and ashamed of who she is. She's for your child, and I want to be my life. Yeah. Listen, just like the night, I know the king of king crowns the time. I'll never leave the side. That's stripping me from the trial time. Yeah. She says she no mind, and nothing no good man is out to find. That's why she turning about to change her eyes. That's why she asked me twice at this time. I know many, I'll tell that she needs to be more than wine and dine because she's fire, fire. She's a queen, I'm telling you. I'm telling you. Yeah, they're all very new. Na makina go pipi soda kasi. Listen, down in the down, think you got a teacher, honey. That's what we're coming to say. Just time. When you tell me that you love me, will you tell me